Hello, good morning everyone. Sobte poila Isor ke thanks di ase aru apni khan sob ke bi Isor la nam pra salam janai di ase. Moi aji te Kohima district te ahi kena ase. Moi aji apni khan ke olop video dekhabo kotole etu Nagaland Assembly of God Church Council khan pra ete Jadima village te revival convention thaki bole ase 3 days. Etu hapta te Friday pra shuru kuri na jabole ase. Etu pra tai khan ete kam kura shuru hoise aru etu ghor khan banai ase. Etu jaga banai ase aru tai khan bishi kam kura. Tai khan la preparation kinika jai ase moi apni khan ke short video pra dekha bole mon ase. Ahibi ami khan jai na sabo. Etu sabi jaga tu enika ase, tai khan etu ghor banai ase, etu bhitor te he tai khan revival program tu thaki bole ase. Manu khan bishi kam kura ami khan dikhi pai ase. Ai sabi. Tai khan etu jaga tu, etu jaga he stage banabole ase. Hello. Etu provide bhal hobo lage gari khan toh. Hoile bi. Hello sir. Hello Reverend, aji moikhan laga age te ase. Etu pra tai khan ete revival program karne etu Nagaland district khan pra, Nagaland Council Assembly of God Church khan pra lobole ase. Etu pra tai khan etu preparation jai ase. Etu pra aji ami khan Reverend osor te ekta duita kotha janai dibo. Etu pra tai ke time tu di ase. Oh, eneka homoi pa karne bishi thanks ase, Isor ke dhanyabad di ase. Aru etia Isor morom para revival convention nimite manu bishi mon di kene kam kuri ase. Apni khan bi prarthana kuri thaki kene, ahi kene, Isor laga ashirwad lole bishi bhal hobo kene etu janai di ase de. Sir, etu ami hunise manu khan individual hoile bi, church khan hoile bi, tai khan ki pare etu pra etu manu khan modot bi kuri ase koina hunise, etu pra tai khan ke bi kiba koi dibole mon ase? Oh, bishi manu kisim kisim jaga te modot kuri ase, taka paisa hoile bi, tai khan laga time hoile bi, ki ki bishi modot kuri ase, etu khan ko bi tai khan ke dibole nai hoile bi Isor he ashirwad tai khan ke dibo. Etu biswas ase de. Sir, bishi thanks di ase, apni laga time di kena ekta duita hoile bi bhal kotha koi dia pra Isor apni opor te bless kuribo. Thank you. Ahibi ami khan Nagaland Assembly of God Council laga evangelist tai la osor te ami khan log kuri na ekta duita kotha janibo. Sir, apni bi etu revival convention karne apni khan kina preparation kuri ase, etu ekta duita koi dibo. Oi, etu homoi bhal dia karne brother Sana ke bi bishi thanks ase. Bishi sal piche te Nagaland te aru revival convention suru hobole thaki ase. Kal porso din te suru hobole ase. Bishi khushi ase. Ami khan bishi manu bi Isor karne aru revival program karne time bi dise aru poisa khan bi, taka poisa khan bi di kene bishi khushi para etu revival convention tu conduct kuri ase. So ami hunise etu Jadima te Basa AG Church aru Bawe AG Church milai na etu host kuri ase koina. To tai khan laga church khan ke bi ekta duita koi dibo. Ki hoise? Nagaland Assemblies of God Council side para bi Zadi Bawe aru Zadi Basa AG Church aru Zadima as a whole, sob ke bi bishi thanks ase. Tai khan time, poisa, energy sob di kena etu revival convention karne bishi kam kuri ase. Isor he sob ke ashirbad dibo, sob ke. Etu he prarthana ase. To sir, bishi thanks ase apni laga time bhal di kena olop homoi hoile bi ami khan ke kotha kuri dia. Isor apni aru apni laga family opor te bless kuribo. Hey, de sabi de. Takhan etu plate khan banai ase, etu program te use kuribo karne. Ama khan bishi dukh kurina bana ami khan dikhi ase. Sob manu yate sai dibi de. Hai. Aina kuri thakibi de, YouTube te ahibole ase. Agar ite sab ek baar, ai. Hello, brother. Hello.